Tere kõigile, armsad kolleegid! Minul on täna selline teema, hästi lai, mille pealkiri on nooruk ja seksuaalsus. Õnneks on eelkäijad siin juba mitmeid asju nimetanud, millest ma saan üle hüpata, ja ma pigem peatuksin mõningatel sellistel valupunktidel, nagu võib öelda. Soome esineja kasutas sõna metamorfoos, mida iseloomustab, millega võib hästi iseloomustada nooruki iga. Ja mina kasutaksin ka seda sõna, sest tervikliku seksuaalküpsuse saavutamine võtab aega, aga täiskasvanutel on tihti ettekujutus, et inimesed peaksid automaatselt teadma, milline on õige seksuaalkäitumine. Ja pediaatrina tahaksin ma siiski tagasi minna imiku ikka, kuigi me räägime täna noorukitest, sest seksuaalsus ei hakka ühel päeval mingist vanusest ja mingist momentist, vaid sellele pannakse alus looteas, nagu võib öelda. Selline mees, nagu paljudele teist on tuttav, lastearst Bowlby, kes on palju tegelenud ka lastepsühholoogiaga, on kirjutanud ema lapse vahelisest kiindumussuhtest ja kuidas see mõjutab lapse emotsionaalset ja kognitiivset arengut. Aga seksuoloogid on toonud Bowlby tööd oma uuringutesse ja räägivad, et see keha kõneeelne periood, see vanema lapse lähedane kehakontakt on see, mis paneb aluse ka inimese seksuaalsel arengule. Et ainult see inimene, kes on kogenud oma ema isa poolt lähedast kehalist suhet, paitust, lähedust, puudutusi, on võimeline minema ka seksuaalse küpsuse teele ja ühel hetkel pakkuma seda oma partnerile. Seega, seksuaalsus on dünaamiline protsess ja sinna kuulub lapse minatunde kujunemine, identiteedi areng, kes ma olen, arusaamine soorollidest, normidel, väärtustel põhinev seksuaalkäitumine. See on dünaamiline, etapiline kuni partneri eelistuste kujunemisele. Helsingi külalisesineja rääkis täna puberteedi ja mõningatest momentidest, millest ma saan üle hüpata, aga oma töös ma võib-olla oma praktika põhjal tooksin esile seda, et selles segaduste perioodis tänapäeva lapsed mõtlevad ka väga palju oma seksuaalsest orientatsioonist. Neil on samale soole suunatud mänge ja katsetusi, see on normaalne, kuulub arengu juurde ja ameeriklased on teinud ka uuringuid, meeste hulgas see valim oli päris suur, kus mehed vastasid anonüümselt, kas neil on olnud samale soole suunatud katsetusi ja keskmine vanus oli 13 aastat ja üle 30% oli neid mehi, kes ütlesid, et jah, olid katsetused kas mängude või käitumise moel, et tunda ära, kas ma olen oma või heteroseksuaalne. Ja noortel on väga palju kahtlusi oma seksuaalsuse suhtes toime tulla selle füsioloogiaga, nende muutustega. Sellega kaasneb ka ropendamine, sest kui ma ei saa kellegagi rääkida nendel teemadel, mis minuga toimub, siis ma elan selle ropendamisega välja. Ja see on kui salajane relvavendlus, kui mulle vastatakse samasuguse ropendamisega, järelikult juhtub teise noorega kõike seda sama. Noorukeale, kui väikelapsed masturbeerivad, mis on ka normaalne ja arengu juurde kuuluv, siis nendel ei ole seksuaalfantaasiaid, vaid pigem on see seotud oma kehatundma õppimisega, siis või ka ärevusega.
siis noorukitel masturbeerimine on seotud seksuaalfantaasiatega. Uuringud näitavad, et poistel masturbeerimist on 2 korda enam kui tüdrukutel. Ja sellega kaasnevad seksuaalfantaasiad, mille on ka oma roll. Sellel on ettevalmistav osa identiteedile, rollivõtule ja fantaasiad on ju väga erinevad ja nad on kui katalüsaatorid, mis juhivad edaspidi mitmeid otsuseid. Tänapäeva noored on väga androgüünsed, et kui me vaatame moemaailma, siis on riideid, mida kannavad noormehed ja tüdrukud, soengud, nad on väga sarnased. Et kui me mõtleme tüdrukute peale, siis nad võtavad palju omaks nii neid maskuliinseid ja feminiinseid omadusi, kombineerivad neid. Tüdruk ei pea tegelikult millestki loobuma. Ta võib olla sportlik tüdruk, käia pükstega ja proovida ka poiste kõnepruuki. Eakaaslased ei pane seda pahaks, see kuulub noorte maailma juurde. Poistelt siiski oodatakse rohkem ka tänapäeval maskuliinsust, mis teeb poiste valikud kitsamaks. Kui me räägime homoseksuaalsusest, siis see on ju ka see periood, kus noortel, kes on homoseksuaalse sättumusega, tekivad partneri valikul ka püüdlused leida endale samasooline partner. Ja poiste homoseksuaalne sättumus kujuneb tegelikult varem kui tüdrukutel, see on eraldi teema. Tüdrukutel on see pikaldasem protsess, sest psühanalüütikud on leidnud, et teismelistel tüdrukutel on naine olemine tähtsam kui lesbi olemine. Poistel on gei olemine tähtsam kui mees olemine. Kui me räägime lastest, siis näiteks nõustamiskeskustes, psühholoogi poole, ka minu poole on pöördunud noori, kellel on segadus oma sooga, oma seksuaalsusega. Nad ei oska seda väljendada, see on selline emotsionaalne konflikt. Ja varasematel aastatel siin paar 30 aastat tagasi on tehtud mitmeid uuringuid, mida jälle teised uuringud on ümber lükkanud. Aga siiski võib öelda, et paljudel lastel on segadused oma sooga seotud ka ebaturvaliste peresuhete, muude meeleoluhäirete ja ka posttraumaatilise stressireaktsiooniga. Uuringutest on leitud ka samassoost vanemate poolset tõrjumist, kaaslaste narrimist ja mitmeid muid probleeme, mida olen ka siiski mina oma praktikas kogenud nende lastega. Üks valdkond, millega ma igapäevaselt tegelen, on ka seksuaalselt väärkoheldud lapsed. Ja lapsed, kes tunnevad oma sooga noorukid, oma sooga seotud düsfooriat, eriti poisid, on sagedamini kui teised väärkohtlemise ohvrid, ka seksuaalse väärkohtlemise ohvrid. Ja nende laste sooline konflikt, mis on olnud juba eelnevalt, kui nad langevad väärkohtlemisohvriks, võib ka kirjanduse põhjal anda selliseid signaale, mis tõttu inimesed, kes on pedofiilsete kalduvustega, püüavad nendele lastele rohkem läheneda. Seega sooline konflikt võib olla nii seksuaalse ärakasutamise indikaatoriks, kui ka omamoodi väärkohtlemise riskifaktoriks. Ma olen seda meelt, et homoseksuaalsus on enamikul juhtudel kaasasündinud, aga ma olen ka seda meelt, et lapsed ja noorukid, kes väga varase seas kogevad seksuaalset traumat,
see tekitab nende arengus tihti soolise identiteedi ja seksuaalse sättumuse probleeme. Ja maailmakuulsed uurijad Finkelhor ja Brown ütlevad, et toimub kolm olulist protsessi. Traumaatiline seksualiseerumine, reetmise ja jõuetuse tunde kujunemine ja stigmatiseerumine, mis hakkavad nende laste käitumist määrama. Ja väga tihti meessoost ohvrid usuvad, et nende saatus on muutuda homoseksuaaliks või et väärkohtleja on tajunud neid nõrgana ja see mõjutab tugevasti nende minapilti. Mõned noored usuvad selle tulemusena, et homoseksuaalsus on kui nakkushaigus, mis saadakse läbi vahekorra mehega, et ka sellist mõtteviisi olen ma oma töös kohanud. Ja mõnikord on selle tulemusena eakaaslaste grupist kas eemale tõmbumine või vastupidi ülekompenseerimine, et tõestada oma mehelikkust. Selle tulemus on agressiivne käitumine ja loomulikult kaasnevad sellega omad probleemid. LGBT on selline koondmõiste, mida te võite kohata kirjanduses, et tihti ka kasutatakse seda selleks, et käsitleda koos homoseksuaale, biseksuaale, transvestiite ja transseksuaale. Ja ka oma töös olen ma kokku puutunud nende noortega, kes eelpool nimetatud noorte inimestega, kes põrkuvad kokku sildistamisega, kogevad emotsionaalset pinget ja tõrjumist. Noored inimesed, kes oma sättumuse või oma seksuaalse segaduse tõttu selleks, et iseendast selgusele saada, näiteks soovivad Eestist ära kolida teise riiki, sest ütlevad, et Eestis on väga palju homofoobiat. Aga selle tõrjumisega kaasneb sageli ka seksuaalne riskikäitumine, mõnuainete kuritarvitamine ja ka oht nakatuda seksuaalsel teel levivatesse haigustesse. Ja siin ka üks ameeriklaste uuring, et siiski, ma ei tea, kuidas see on Eestis, võib-olla minu järel tulevad ettekandjad oskavad rohkem öelda, aga USA's tehtud uuringute põhjal noortel homoseksuaalsetel meestel on rohkem mitte turvalis seksuaalkäitumist. Ja siiski, kui me mõtleme teismeliste peale ja kui ma mõtlen paari oma patsiendi peale, kellega ma iluti kokku puutusin, siis mõtlen ühe noore 15-aastase poisi peale, kellega ma siin kuu aega tagasi kokku puutusin, kes rääkis oma vanematele, et ta on armunud eakaaslasesse, samast soost noormehesse. Ja selle vanemate poolt, tema vanemate poolt oli selline reaktsioon, et tänasest päevast peale sa meie uksest enam sisse ei astu. Et see noormes rääkis ainult armumisest. Tegelikult, kui ma temaga kohtusin, siis tema sees oli väga palju segadust. Ta ei teadnud täpselt, kas ta on homoseksuaalne või mitte. Tema isa ütles talle, et ka jõuluistumised vedame me edaspidi kogu elu ilma sinuta. Ja võite siis arvata, millises kriisis oli see 15-aastane noormes, kuhu ta peab minema, kui ta on alles koolilaps. Ja kui ma olen kohtunud nende vanematega, siis see on kriisireaktsioon, mida need vanemad tegelikult tunnevad. Vanematel on hirmud, kurbus, viha ja tihti see on nagu leinareaktsioon. Et üks ema ütles, et ma leinan seda, et võib-olla mul ei ole kunagi lapselapsi. Et lapse homoseksuaalsuse teatamine talle oli, ta ütles, et ma tunnen leina tunnet. Ja
Vahel need lapsed siis tõrjutakse ja no need noorukid tõrjutakse oma perekonnast. Mõnikord järgneb selle tulemusena ühe pereliikme klammerdumine, et tihti need pered, kellega mina olen kokku puutunud, need emad, minul need üksikud pered, kellega mul tegemist on olnud, siiski jätkavad oma lastega suhteid, aga millegi pärast on minule sattunud kliendid, kus just laste isad ei suuda sellega leppida, millised valikud nende lastel elus on. Et ka varasemad uuringud näitavad, et nendes peresuhetes on mõnikord liialt ja üleoolitsev ja klammerduv ema ning eemaldunud isa, aga mina siiski arvan, et mõnikord ühe pereliikme klammerdumine ja teise distantseerumine on hoopis tagajärg kõikele sellele nõnda nimetatud kapist välja tulemisele. Ja USA uuringud näitavad, et vastukaaluks oma perede ja sugulaste lähedaste reaktsioonile on geid ja lesbid mõnikord moodustanud selliseid koos elavaid perekondi, families of choice. Et sellest rääkis ka professor Michael LaScala Tallinna Ülikoolis. Ja kui me puutume selliste lastega ja noorukitega kokku, kes tunnevad segadust iseenda soosuhtes või neil on selge see, milliseid valikuid, millis oma sättumuse suhtes nad on teinud, siis spetsialistina siiski meie roll võiks olla aidata nendel peredel kohaneda ja taastada aus suhtlemine ja võib-olla leida nõustaja või inimene või seksoloog, kellega nad saaksid avatult rääkida ja samuti nende noortega tasub rääkida turvalisest seksuaalkäitumisest, sest sellega saab ära hoida nii noorukite riskikäitumise, mõnuainete kuritarvitamise kui ka suitsidaalsuse, sest nende noorte hulgas on suitsiidirisk kõrge, kui pere täiesti ära lükkab. Ja loomulikult nende noorte puhul, kes on läbi teinud seksuaaltrauma, vajavad nad traumaravi. Kui me mõtleme nooremate ja puberteedi alguses olevate laste peale, kes on sellise ebamääraste mõtete ja sisetundega oma seksuaalsuse suhtes, siis saame me ainult neid julgustada suhtlema mõlemast soost eakaaslastega ja aeg annab arutust, et me ei saa kuidagi neid lapsi pushida kas ühes või teises suunas. Tänan tähelepanu eest.